Siam Mam Pempek. Muko jelek mano? Mam Pempek yo. Pempek. Mam, Mam Pempek. Mam Pempek yo. Iyo. Mam Pempek yo. Yo. Masih bau banyu dak? Masih tu. Sikok lagi filter, Kak, baru. Belum sempet aku nak beli, kemarin badan aku dengkit. Apa? Yo, mendingan sudah. Agek sikok agek nyari. Filter sikok lagi. Kemarin nak ke sano lah. Badan dak kuat. Mak ini lah kondisi badan lah. Paling lebih parah dari sekarang. Iyo. Lagi nak urut lah. Kemarin tu AC kuat pulo lagi di kantor. Pempek mano? Mam Pempek biaso yo. Oh, makanlah Mam Pempek.